Красотка же. Кто бы сказал, что она стар. 18 лет. М? И сегодня у нас самый лучший в городе зал. Как настроение, друзья? Классно! Классно! Я вижу, танцоры уже подготовились. Эту фишку, друзья, продолжайте делать вместе с ними. Для вас поет неотразимая Диана и шоу-балет «Авангард» Кацеля. Кашни кун эс кантӑк умӗнче, Кашни кун кӗтетӗн эс ӑна. Куҫ илмесӗр пӑхатӑн ун ҫине, Анчах пӗлсем, эс кирлӗ мар ӑна. Вӗҫсе кай, юрату, вӗҫсе кай, Кайӑк пек тӳпере ҫаврӑнса. Манса кай, эс ӑна, манса кай, Пурпӗр пулмӗ вӑл урӑх санпа. Вӗҫсе кай, юрату, вӗҫсе кай, Кайӑк пек тӳпере ҫаврӑнса. Манса кай, эс ӑна, манса кай, Пурпӗр пулмӗ вӑл урӑх санпа. Паян каллех арҫын айӗнче Шанатӑн ҫине вӑл пӑхасса. Урӑххипе вӑл сивӗн иртсе кайӗ, Юри саккунта йӑл-йӑл пулса. Вӗҫсе кай, юрату, вӗҫсе кай, Кайӑк пек тӳпере ҫаврӑнса. Манса кай, эс ӑна, манса кай, Пурпӗр пулмӗ вӑл урӑх санпа. Мне кажется, своим всем видишь, ҫавӑнпа пурте пӗрле юрлатпӑр. Поем все вместе. Ан мӗншӗн пурнӑҫра ҫапла пулать, Эс юратсан, вӑл юратмасть сана. Ак мӗншӗн чӗрене хушма пулмасть, Е юратма, е юратма чарма. Вӗҫсе кай, юрату, вӗҫсе кай, Кайӑк пек тӳпере ҫаврӑнса. Манса кай, эс ӑна, манса кай, Пурпӗр пулмӗ вӑл урӑх санпа. Кайӑк пек тӳпере ҫаврӑнса. Манса кай, эс ӑна, манса кай, Пурпӗр пулмӗ вӑл урӑх санпа. Вы готовы вместе со мной? Друзья! Коляна пурте пӗрле. Вӗҫсе кай, юрату, вӗҫсе кай. Вӗҫсе кай, юрату. Кайӑк пек тӳпере. Манса кай, эс ӑна, манса кай. Пурпӗр пулмӗ вӑл урӑх санпа. Вӗҫсе кай, юрату, вӗҫсе кай. Кайӑк пек тӳпере ҫаврӑнса. Манса кай, эс ӑна, манса кай. Пурпӗр пулмӗ вӑл урӑх санпа. Нумай хараратсем ручи. Вӗҫсе кай, юрату. Кайӑк пек тӳпере. Манса кай, эс ӑна. Пурпӗр пулмӗ вӑл урӑх санпа. Вӗҫсе кай, юрату. Кайӑк пек тӳпере. Манса кай, эс ӑна. Пурпӗр пулмӗ вӑл урӑх санпа. Тавтапуҫ. Юрататӑп сире, чунтан чӗререн сире пурне те. Тав. Спасибо. Диана! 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 Женя, подожди, иду, иду. Диана, возвращайся домой. Ты где? Я тебя не Я вижу. иду. Диана, ты где? Женя, я здесь. Диана, я тебя не Я вижу. здесь. Ты где? Женя, Женя. Где? Женя. Где ты, Диана? Женя. Слушайте, телевидение, вы Диану не видели? Диана, эсӗ курман-и-на? Ӑҫта ҫӳрет ҫав хӗрача? А, ты здесь? Слава. Женя! Да. Мы вот этот стол вытащили для цветов. И цветов там нет. Это провал. Надо вынести обратно. Да. А давай так. Есть такая театр, есть такой театральный закон. Если на сцене что-то стоит, оно должно выстрелить когда-нибудь. Для чего мы сейчас используем этот стол? Например, авангард может станцевать раз. Стриптиз, стриптиз. Я могу станцевать, но, к сожалению, снимает телевидение. Не подходит. Вырежем. Можешь ты станцевать? Хороший вариант. Ну а что еще можно сделать? Че? Хор? А давайте мы после концерта за кулисами на этом столе сделаем банкет.